Mtsogoleri wa bungweli, a Peter Chilwa, wati asanuwa akhala akuthandiza oyimba ena osiyanasiyana ndipo luso lawo ndilovuta kulibwenzeretsa. Anthuwa afa pa ngozi ya galimoto lero mmawa ku Balaka pa ulendo wawo wopita ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre ku phwando la nyimbo lomwe Njuchi anakonza. Achilwa akufotokoza. Ife Musicians Union of Malawi komanso music fraternity yonse muno Malawi, ngakhalenso dziko lonse la Malawi, ndikhudzidwa kwambiri ndipo ndilachisoni kwambiri pa imfa za anthu oyimba amene ndithu amayimba mu gulu la Eli Njuchi, amene amwalira pa ngozi. Ngozi imene ndi ngozi yoopsa kwambiri ndipo dziko lonse, ife tonse, matupi athu azizira. Anthu amenewa anali ndithu ma professional musicians amene ngati dziko timadalira, ndipo kupita kwawo ndi kuti kusonyeza kuti asiya ndithu void yonena kuti ikhala yovutirapo kuti apange replace anthu amenewa. Ndipo tikungopempha mwini wake Chauta kuti atonthoze mabanja onse okhudzidwa, komanso atonthozenso timu yonse ya Eli Njuchi, ngakhalenso the music fraternity yonse, kuphatikizapo dziko lonse lomwe panopo ili ndithu in shock. Mtsogoleri wa bungwe la oyimba mdziko lino, a Peter Chilwa. Patakali pano matupi a anthu awo atengera ku nyumba yachisoni ku Blantyre pamene Njuchi wayimitsa dansi imene anakonza Loweruka ku Lilongwe. Poyamba mneneri wa polisi m'boma la Ntcheu, Inspector Jacob Kembo, anafotokoza chomwe chinachitika motere. Kum'mawako chama 9 o'clock, pamene maofficers athu Alpha and Police anamvetsedwa komanso ndikuthamangira pamalo pamene machitira ngozi pa Chilale, msewu wa Zalewa Chinge M1. Atafikapo anamvetsedwa komanso kuona kuti magalimoto awiri agundana. Choncho amene anali mu galimoto ya Nissan Tiida, imene number plate yake ndi BW 201, avulala ndipo anathamanga nawo ku chipatala chachikulu cha Balaka, komwe anayi mwa anthu 5 zinatsimikizika ndi azathu achipatala kuti amwalira atangofika kumene, pamene mmodzi mwa iwo wafa ali mkatikati molandira chithandizo cha mankhwala pa chipatala cha Balaka chomwechi. Mneneri wa polisi m'boma la Ntcheu, Inspector Jacob Khwimbo. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Isaac Jomo Osman, yabwereza kupempha anthu kuti akhale ndi chidwi chothandiza pa ntchito zokonzanso zinthu mu mzindawu. Iwo ayankhula izi lero pamwambo umene anayitanitsa ana a madera osiyanasiyana mu mzindawu kuti acheze ndi kudya nawo limodzi ngati njira yokondwerera Khirisimisi. A Osman alengezanso kuti pa 31 mwezi uno mu mzindawu muchitikanso chisangalalo cha dansi ndi nyimbo, street bash. Kasimu Aubi walemba ripoti ili. Lero tinangoyesezera kuti mmaziwa zoti ana amavuta kupanga control. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Isaac Jomo Osman, yati aliyense yemwe akukhala mu mzindawu akuyenera kutenga udindo oonesetsa kuti mu mzindawu ndi malo abwino okhala komanso kuchitiramo malonda. Iwo ati akudziwa kuti pali anthu ena omwe sakukondwa ndi ntchito yomwe akugwira yoonesetsa kuti anthu akutsatira malamulo, maka pa nkhani yochita bizinesi mu mzindawu, koma iwo ati sakubwerera m'mbuyo. Pa zaphwando lomwe iwo anakonzera ana mu mzindawu, a Osman anati cholinga chawo mwa zina kunali kuonesetsa kuti ana omwe akuchoka m'mabanja osauka nawo ali ndi mwayi osangalala ndi Khirisimasi. Ndikhulupirira kuti Ambuye Yesu tsiku la Khrisimasi anatiphunzitsa kuti tizikakonda anthu, kapena kuchiphunzitso ake amanena kuti munthu yemwe alibe ungayireko kochepa komwe kuli nako. So tinaona kuti maodi muli ana ena ake oti Christmas sanziwa, komanso zinthu ngati izi zokwerakwerazi, zinthu ngati zimenezizi, ana amene wasamazipanga experience ya. Ndiye naona kuti ndikwabwino kuti ana awa tiabweretse asangalale limodzi ndi azinzawo. Mmodzi mwa ana omwe anali nawo pa phwandoli, Lola Tebulo, kuchoka ku Kampala mdera la Nancholi, anati ndi wokondwa kuti anali ndi mwayi okadya limodzi ndi mfumu ya mzindawu, ndipo anati izi. Sizichitika kawirikawiri. Izizi nzofunika chifukwa pali ana ena zokuti mina asanapangepo zinthu ngati zimenezizi, ndi iwo asangalala kwambiri kwa chinthu ichichi. Nchosangalatsa kwambiri kwa ana, si ndi ya mtengo wapatali, si yaching'ono kwa ana kuteko. Kwa ifeyo ndi chikulu kwambiri poti asangalala, ndipo tikuwathokoza ameya kuti atifikiza malo ngati anowa. Kupatula kudya ndi mfumu ya mzindawu, ana omwe anabwera kuzatenga nawo gawo pa mwambowu analinso ndi mwayi ochita mpikisano wovina komanso majowajowa mwa zina. A Jomo Osman analonjezanso kuti pa 31 mwezi uno mu mzindawu mukhale phwando la zoyimbayimba kukondwerera kutha kwa chaka, ndipo anatinso iwo akukonza zobwezeretsa tsiku lija lokumbukira za maphunziro, Education Day pa Chingerezi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Mayi wa zaka 45 a Christian John wafa kusatemwa mboma la Thyolo mtengo utamugwera. Mkulu wa zaumoyo mbomalo Dr Miriam Jerry Nyasulu wati mayiyu anavulala kwambiri ndipo thupi lake lili ku chipatala chachikulu mbomalo kuti alipime. Ngoziyo yachitika chifukwa cha mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mbomalo kuyambira usiku watha. Mneneri wa polisi ya Thyolo Rebecca Kashoti wati a John anali othyola tiyi pa esiteti ndipo amagwira ntchito mvula yamphamvu ili mkati asanabisale pansi pa mtengo. Akashoti alangiza anthu kuti apewe kugwira ntchito mvula ikugwa komanso osabisala pansi pa mitengo kapena nyumba za denga lofowoka. Mumvera nkhani pano pa Zodiak ndipo madzulo ano muli ndine Pirirani Tambala. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Mulipoti padera sabata ino, Ernest Gama akuti anthu ena kudetsa ayamba kugwiritsa ntchito makondomu munjira zina zomwe azaumoyo akuti zikusokoneza ntchito yawo. Bungwe la oyimba la Musicians Union of Malawi lati imfa ya anthu asanu omwe amayimba ndi Eli Njuchi ikhudza kwambiri luso la mayimbidwe mdziko lino. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yabwereza kupempha anthu kuti akhale ndi chidwi chothandiza potukula mzindawu. Ndipo mu nkhani zina, anthu asanu afa pa ngozi ya ndege mphiri la Kilimanjaro ku Tanzania. Nthawi ya ripoti yathu yapadera sabata ino. Mdziko omwe matenda opatsirana pogonana ali pamwamba pa mndandanda wa mavuto a zaumoyo, dziko limenelo kuononga makondomu ingakhale nkhani yodetsa nkhawa. Komatu tsopano kudetsa makondomu omwe anthu amagwiritsa ntchito ngati njira yakulera komanso yodzitetezera ku matenda opatsirana pogonana, anthu ena ayamba kugwiritsa ntchito ngati palafini, akumayatsira moto ogwiritsa ntchito pophika mnyumba zawo. Mulipoti athu yapadera sabata ino, Ernest Gama wapeza kuti ngakhale zaumoyo omwe akulimbana ndi matendawo akudetsako akhumudwa ndi zomwe zikuchitikazi. Makono simungakambe zokhuza uchembere osakhuzapo nkhani ya makondomu, nkosatheka. Nzodabwitsa tsono kuti anthu ena pakati pathu akugwiritsa ntchito makondomu mnjira zachilendo. Kumbuyoku timamva kuti kamba kotaya chisawa makondomu ogwiritsa kale ntchito, madera ena ana amapezeka akuseweretsa izi kumapopa muja amachitira ndi mabaluni. Komatu tsopano makondomu tiyesa osagwiritsa ntchito, ena akugwiritsa ntchito poyatsa moto. Afanizo James ndi Bachala, iwo akuti moto suvuta kuyatsa pogwiritsa ntchito makondomu. A James akuti amakatenga makondomuwa ku chipatala cha boma ponena kuti nda ntchito ijayi. Dalisanyamata zosonkhera moto zimasowa, ndezimapezeka zoti mina wake kuna zosonkhera moto zimasowa, make zinawo kuti zipange zaja timatenga makondomu aja wasagula katula bwino bwino sonkha moto, ndiye umayaka bwino kwambiri. Chimodzimodzi a Juliet Fanizo, iwo ndi mayi wa mwana mmodzi ndipo amapitapita ku chipatala kukatenga makondomu aulere. Waona amaganiza zina pomwe iwo amakatenga zokayatsira moto. Kukhale kondomu imakhala ili pafupi, kale timatenga kondomu yosonkhera moto namba kalekale, masonkhera yambira kalekale. Tikukatenga makondomu ndemese samafusa amangokupatsani, amadziwa kuti mukhala muzikagwiritsa ntchito, kukhale ntchito yogwiritsira kati libe chifukwa chani maona kuti ntchito yake ndizosonkhera moto. Mboma lomweli adindo akuyesa kulimbana ndi kukula kwa vuto lakufala kwa matenda opatsirana pogonana. Makondomuwa akadatha kuthandiza ena omwe mwina zomwe amachita zimawayika pa chiopsezo chotenga matenda monga oyamba ndi kachilombo ka HIV. Ukutu sikusakaza chabe ayi, ndi kusazimvera chisoni. Makondomu ambiri mdziko lino amabwera ngati thandizo ochokera ku mayiko ndi mabungwe akunja akufuna kwabwino, koma mboma la Dedzatu makondomu akumana ndi mavuto ndipo makondomuwo ali pa chiopsezo, ndipo pomwe kugwiritsa ntchito makondomuwa mzipinda kukuchepa, ndipo pomwe kufala kwa matenda opatsirana pogonana kukuchuluka kudedzako, ndipo pomwe anthu kumeneko achilimika kuwagwiritsa ntchito makondomu poyatsa moto ophikira nsima ndi ndiwo. A Elise Zalira, yemwe ndi hule kudedza, naye akuvomereza kuti moto woyatsira makondomu suvuta kuyaka. Iye akuti amachita izi popeza makondomuwo amakhala nawo oposa 150 pa mwezi. Kuti zimakondomu zizadzachuluka ndi bizinesi sikuyenda, maluzi amakhala kuti akupangika, komanso mcheza mbiri mukhaza kuti mune ndimacheredzo tinaledzera mowa ndi mapepala atitalikira titani, timagwiritsa ntchito makondomu aja. Azalira ndi membala wa bungwe lothandiza kuteteza ufulu wa mahule kudedza, Sex Workers Empowerment Alliance. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpakana masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.